vivre dans l'harmonie. Nos pères ont commis, s'ils agissent ainsi, c'est sûrement pour une bonne raison. Alors croyez-moi, il est encore plus difficile de diriger toute une nation. Donc vis-à-vis des actes de nos dirigeants, autant que de nos parents, faisons souvent preuve de compréhension. Car c'est notre attitude qui déterminera de nos drapeaux son altitude. Pour que notre pays avance, nous devons tous y mettre du sien. Ouvriers, paysans, élèves, étudiants, ministres, présidents. Mes compatriotes, ce pays nous appartient. Donnons des solutions au lieu de détruire et condamner pour rien. Car chaque acte mauvais, aussi petit soit-il que nous posons, est un pas vers la destruction de notre nation. Rappelez-vous qu'il suffit d'une étincelle seulement pour mettre le feu à toute une maison. Arrêtons donc avec les slogans de cassons et brûlons pour revendiquer. Cela ne cadre pas avec notre intégrité. Et si un jour par notre faute notre pays se met à brûler, tous, nous allons amèrement le regretter. Regardons en Libye, en Égypte, partout il y a le feu dans le monde entier. Vous verrez alors que la paix est un trésor que nous devons toujours préserver. Comme un grand homme l'a dit un jour, ce que nous n'apprenons pas par la sagesse, nous l'apprenons par la souffrance. J'ai peur de faire la moindre erreur. J'ai peur que mes vers soient pas assez à son honneur. Elle mérite mieux qu'un simple assemblage de lettres. Elle mérite un texte aussi beau et pur qu'un nouvel être. Elle mérite un texte qui arrêtera à présent ses larmes. Elle mérite ce texte que j'aurais jamais écrit à aucune autre femme. J'écris ce texte en pensant à elle. Et beaucoup de larmes s'échappent déjà de mes yeux. On me dit j'ai cette lueur dans le regard quand je parle d'elle. C'est dans cette femme parmi mille dont je reconnaîtrai toujours la voix. Elle sera celle qui a suivi depuis le premier chacun de mes pas. Elle sera cette femme qui ne demande que ma réussite chaque fois qu'elle s'adresse à Allah. Elle sera celle pour qui je donnerai toujours sans hésiter ma vie. Elle sera cette femme dont j'espère je rentrerai toujours fier de son petit. C'est pour toi ces mots, pour te faire oublier un peu tous tes mots. C'est pour toi je vide à présent mon stylo et de t'avoir pour mère. Tu t'es battu pour moi depuis ma venue sur terre et ton amour est encore plus grand que celui de mes vers. Je verse souvent des larmes en pensant à toi maman. C'est pas que je suis triste mais juste heureux et fier d'être l'un de tes enfants. Avec papa, vous êtes à mes yeux les plus magnifiques parents. Et pour toute cette gratitude de Dieu, croyez-moi, j'en suis reconnaissant. Chacun des traits de son visage. Mais à mes yeux, reste cette femme belle, magnifique et sage. Celle pour qui j'écrirai toujours des tonnes et des tonnes de pages. Dans ma vie, j'ai promis de lui dédicacer mon premier roman. Et j'ai déjà le nom de l'œuvre. Ce sera juste « Je t'aime, maman ». Comme beaucoup dans les... Chaque jour je t'aime, je t'aime, je t'aime, jusqu'à n'en plus pouvoir. Dis-lui chaque jour je t'aime avant qu'elle te dise au revoir. Dis-lui chaque jour je t'aime, je t'aime, je t'aime. Écris-le à chaque fois plus fort. Dis-lui chaque jour je t'aime, avant que t'en empêches la venue du triste sort. Merci.